Uda mambaliak Eka katik pado dulu nan bulan iko. Saketek maso dulu ka Eka. Samo awak, yo. Awak pantun lo. Uda mambaliak dulu ciek lai. Bapak saudara tambah bawa. Oi angin malam, oi malam, tolong katokan, tolong katokan, di beko nan sadang rindu. Tolong katokan ka tampak kawan dek lai rindu. Siang malam dilabuakan, bilo maso kito batamu. Siang malam dilabuakan, pabilo maso ka batamu. Dari Jorong Bagan kami, baitulah sarato Putra Tanjuang di malam kini, baitulah dari Jorong, dari Tapiak Takambang dan batinggakan sabanta ko, anak di silau Tapiak di malam ko dulu, kok ado garak dan paguran nan sadang sabanta ko, bari maaf kabake dunsanak ka basamo. Jadi, tarimo kasih Jorong Bagan kami. Baitulah dari selaku sidang pamangka karajo dan pamangkok, Tuan Andek Tani Kojo, tarimo kasih dendok di jalan salamaik sampai di tujuan, ka basamo Jorong. Baitulah sarato Putra Tanjuang. Lanjut, tarimo banyak. Dan jorong tibo di rumah di malam kini, salamaik datang, silakan duduak marapek ka dalam di malam tu dulu, yo. Alah lamo indak bajumpo, bia kami badendang juo. Bia batamu darah tasiro, antah paburuang tanah tuo. Oi angin malam, oi malam, tolong sampaikan, tolong katokan, di beko nan sadang rindu, tolong katokan, di beko nan sadang rindu. Siang malam dipagunakan, bilo maso kito batamu. Siang malam dipagunakan, bilo maso kito batamu. Sabanta. Dari Danramil sarato Datuak nan kamudian, den datang dari Put Bego, di pamacam dari kalabu dari ko baliak dulu ciek lai pedak. Tolong kata panah kunci jadi malam ini, ya. Jadi Danramil dan Datuak nan kamudian, sarato injak jorong den datang dari, lanjut di pamacam, tolong etek dia, katek baliak dulu ciek lai. Ya, oh, nomor 22, Datuk, ka dalam 22. Koper bersaudara, ya. Selamat datang. dunsanak saudara kito, dari Jorong Timur di Padang Pidie, salam-salam yang bergerak dalam duduk barapek di malam ko, salamaik datang dek Martabak Bawang. Dari Tombak Bawang, Uda Eri, kaniko jadi papancang ka lagu dari ko, saketek tanyo pasan dulu untuak Inen di malam kini, yang Inen yang nama nak Uda Inen di malam kini, yang tolong jalehkan banalah di malam ko, bia nak samo tadanga pulo dek Tombak Bawang kaniko jo rombongan. Ajuik Inen baliak dulu ka kecek lai.